Noj qab nyob zoo txug ib tsoom Moob nyob thoob plawg lub qab ntuj. Ua ntej no kuv yuav lug thaij ib qho ntawm lub thaj neeb no lug tso, yog has txug kev thaum ub Yawm Saub lug qha tawm huv nruab neeb. Thaum ub Yawm Saub lug tsim peb Moob caaj ceg ku yog ib leeg puj ib leeg yawm xwb, yog Nkauj Ab hab Nraug Oo lug tsim. Nkauj Ab hab Nraug Oo le ces lug yug tau tub Tsim Txuj hab tub Cim Nplug hab Nkauj Cuab Cuas na. Tab sis Nkauj Cuab Cuas mas huv nuav Yawm Saub tsis has, tab sis Yawm Saub has rau lwm tshooj kuv tub muab tso lawm. Ces tshooj nuav ces nwg has txug tub Tsim Txuj hab tub Cim Nplug ob tug xwb. Yaaj Saub Siv Yig ces yog tub Tsim Txuj leej tub hlub na. Ces Yawm Saub tso lub fij chim lug rua ces yog Yaaj Saub Siv Yig muaj hauv kub muaj tsua lug cawm neeg nplaj teb. Ho xeem Moob Vaaj ces Yawm Saub muab tis lub npe hu ua Moob Vaaj, ces yog peb nam txiv Vaj Moob no na. Ces dlhau ntawd lug moog ces tub Cim Nplug kuj yog tug kwv, ces nwg muaj ob leeg tub hab, tug thib ib yog Moob Xyooj, tug thib ob yog Moob Lis na. Yawm Saub qha le nuav xwb. Ces ntshai cov kws tom qab no txhua txhua xeem ces yog no tub Tsim Txuj hab tub Cim Nplug ob tug cov tub cov kiv mam le muab tis suab tis xeem lug moog ua ntau ntau xeem lawm na. Ces kuv yuav muab thaj neeb tso txuas ntxiv no rau tod peb Moob Yaaj. Ces peb Moob Yaaj caaj ceg ku thaum ub peb yeej tsis caiv lub plawv no na, Yawm Saub puab tsis paub. Yog vim le caag peb hu caiv plaab caiv plawv, puab tseem nug peb tas yog le caag peb hu caiv hab no na. Ces yog peb lug txa lug ncau tom qab no xwb, Yawm Saub has tas Yaaj Saub Siv Yig yog ib leej tuab neeg kws nqa lub fwj chim los yog nqa hauv kub muaj tsua lug cawm neeg nplaj teb, yeej tsis muaj qhov yuav caiv plaab caiv plawv le. Yog vim le caag peb ho caiv plaab caiv plawv, luag tseem nug peb hab. Ces yog peb lug txa lawm xwb na ib tsoom phooj ywg nyob thoob qab ntuj. Es kuv yuav muab thaj neeb tso txuas ntxiv no rau tod peb suav dlawg xaav. Leej twg xaav le caag los ho sau ntawv tuaj qha na. Kuv yeej paub tsis tseeb hab, tsuas yog luag feeb le ntawd ces kuv lam muab tso tawm xwb, rau qhov tas peb noob neej quas cag quas ku peb yeej tsis paub yom. Kuv paub le koj, koj paub le kuv hab xwb, suav dlawg xob tau nqe ntau na. Suav dlawg xaav yog le caag los sau ntawv tuaj sib qhuab sib qha. Yog le nuav Yawm Saub tas ntshe kuv Saub Siv Yig has txug tsis tau. Nkauj Siv Yig os, lub suab tsis tawm lub zug tsis nto Yawm Saub, nthuav txuj los maj mam nthuav, nthuav ci los maj mam nthuav lauj. Muab tub ruam tua, hais le muab lub plawv lug ua txeej ua dlab ua qhua, Moob hab noj tsis tau lub plawv lawm. Moob Yaaj Ncuab Yawm Saub, yuav Yawm Saub lub fwj chim na. Txij hnub no tod peb lawb dlab lawb qhua pov tseg kom taag, Yawm Saub tso lub fwj chim lug peb tsis caiv ib yam dab tsi noj kom taag nrho lawm, kom xob txhum lawm. Yawg Lis Saub tas yog le nuav yog tim zaum twg ho tsis nthuav txuj rau Yawg Lis Saub paub. Yog tim tsav twg ho tsis nthuav ci yam rau Yawg Lis Saub no ho muab txuj ceeb ntxhoi rau txwm yug teb ho muab ci ceeb li thaav txwm yug chaw tes nuav muab txwm yug ntxoov ntev rov lug feb. Muab txwm yug ntxoov nce rov lug thuav tim lug ua txuj kab los tsis npem lug ua txuj kev los tsis tseb. Yuav yog le nuav cov thaj txuj kab rau cab cov thaj txuj kev rau li tib txwm yug xam le yog muab txuj kev los zais zog cas muab Yawg Lis Saub txuj kab zais zog tseg cas Moob yam ceeb rov yam tug tub muam thaij. Vam Saub Siv Yig lug tuav txuj khov kho rau Yawm Lis Saub Paub ho tsis hais cib rau Yawm Lis Saub no, muab txum kev zais zog cas ho muab txum kab zais li zog tseg. Yog tes nuav cas Moob Yam Ceb tub mus tawg, Vam Saub Siv Yig tus lug tuav tus chaw tub mus tawg. Nam txiv tuav Vam Khaj sawv qheb caum luag qheb qha tes nuav nthuav txum ces yeej nto Yawm Lis Saub. Nthuav ci no yeej nto Yawm Lis Saub yog tim nam twg tsav twg Moob rau zais txum khov kho Moob zais cia. Nyob khov li khawv Moob ho moog nthuav txum rau Ntxwg Yug le, Moob ho moog nthuav ci rau Ntxwg Yug le. Moob ho yuav lug com dlaab rov com qhua tes nuav Moob nim ho lug ua tag tsiv Moob lawm yam cuab. Yog le cas no Moob yam cuab has tawm tuaj saib, yog le cas Yawm Lis Saub le paub has tsuj. Moob yam Ceb nov tsiv Moob yam Nroog, yog le nuav Moob yam cuab tsum txi has khov kho. Kuv mam has Yawm Saub, peb Moob Yaj Ceeb peb Moob Yaj Ncuab tes txhua txhua xeem ces kuv tsis paub na, tab sis peb Moob Yaj Ncuab ces cov laug has tes has tas thaum ub peb txiv ces ob tug nam tes peb nam yog nam Suav tes peb yog Yaj Sua no na, ces peb Yaj Sua tes cuaj leeg tub. Tes cov laug no mus ua Ntxwj Nyoog txuj Ntxwj Nyoog ci ces ca le muab txiv pwj npua lug tua ua dlaab ua lug ua Ntxwj Nyoog tug ces muab ua cuaj txim rua no nam hlub cuaj leeg tub. Es has tau noj ho nam yau tes tsib leeg tub tes no muab ua txwm rua nam yau tsib leeg tub es has tau noj no ces faib paab faib pawg le hov lug na. Tes faib txhua xeem neeg le na. Tes koj xeem los faib, kuv xeem los faib, tes faib txhua xeem neeg le na. Ib xeem ib tug dlaab, ib xeem ib tug qhua le los. Saib ntuj raug teb tsis ntuj xeeb teb xeeb yog le caag tag Yawm Saub qha na. Tub yog tsev Moob lug tuav txum tuav ci, nim yog Moob lug cawm seem rau nplas teb, yog Moob lug cawm seem rau nplas ntug, Moob lug coj tau txum kaab tawv paug le tais ntaub tais, yuav lug coj tag txum kev huv li sib le tus txuv cawg tes nuav yog me Moob lawv yam. Ceeb no muab txum kaab qhov twg lug coj tes, muab lawv txum kev qhov twg lug thoi. Yog le nuav ua cuaj leeg tub lug rau cuaj txwm no yog me ua rau kuv koob yawg koob los, yog me ua rau dlaab rau dlaab tsi, yog hab tawm tuaj saib yog tim zam twg. Kuv Yawm Lis Saub yuav lug muab kev yam nceeg rau peb Moob coj tag los Moob tsis yam ncuab. Los yog luag lug nyob txug ces rov txug nyob, luag lug hloov ntsuj rov hloov tuaj ua nkaus hmo li miv, yuav ua zam li yeej nyob nqe rov lug hloov tag Moob yam ceeb tsis Moob xeem yam cuab rau. Feeb koj meem rov koj tseeb saib txum kaab ua cuaj txwm lug nyob ua cuaj txwm nyob tawm tuaj lug ces pab thov ces pab ho lug muab mloog sab rov mloog plaws lug ces plab rov ces plaws. Yog ua rau leej lawm tus twg feeb koj meem rov koj tseeb Yawm Lis Saub le paub has rau Moob yam ntug rov lawm yam ceeb tag lug. Yawm Saub, koj yog Yawm Saub tag no tes has le nuav nawb. Nkauj Siv Yis txwj nkawm los yog tub laag tub lig yeej paub tsis txhij tsis txhua, tab sis hnov le cov laug has ces has tas cov laug thaum u peb Moob yaj ceeb ces ob tug nam tes nam hlub ces cuaj leeg tub tes sib khib nawb, sib khib tes sib txeeb noj sib txeeb haus ces tsis yog ua rua txuj ke es nim no nyob puv caij puv nyoog es rov moog nrug nruj nam nruj txiv nyob os, yog nyob nim no sib txeeb noj sib txeeb haus tes ca le muab txiv pwj npua tua lug ua cuaj txim ces yog ua rua cov tub kws tseem caj sa hov es tau noj es ua rua puab tug lawm, ho cov es ua rua tsib txwm ces yog ua rua cov noj tsib txwm ua hov ua puab tug nawb. Ces ob tug nam tes sib txeeb noj sib txeeb haus tes ca le ua le hov lug tes ca le ua lug cuaj txhab cuaj tam tes le lawm xwb nawb. Ho yuav muab txuj ke txav tu li nrhawv, chaw tub yog nrug nam ib leeg yug, ho yog nrug txiv ib leeg xyab, cas tseem muab txuj kab txav tag nrho, muab txuj ke txav tag li nrhawv. Yog mloog sab tsis ncaj es mloog plaws tsis ntseeg tes nuav ces pab nrhawv ces peb. Yog le nuav mob txhaj le tsis hwm txuj ces mob txhaj tsis hwm txuj lug. Yog mob yam ceeb rov yam ntug cov tag txuj kab rov txuj ke lug tsis meem rov tsis tseb. Yog le nuav ntuj tsis teb chaws, yog le nuav peb mob lawm tsis mob xeem yam ces yam sua nuav ho feeb qhov twg tawm tuaj es yam sua nuav ho feeb qhov twg nyob tawm lug peb es yam saub siv ntuj tes tag yog peb tsis mob xeem yam le nuav huab tais ntuj nuav tag muab nkaus siv li yig lub suab los tab yaig. Peb le mob tsis xeem yam ib leeg lub lug los yog peb tsis mob xeem yam ib tug. Yawm Saub, yog yawg Lis Saub muab rau tub ci tus le nrug tub hlub yog peb le yam saub siv. Yog le nuav mob lawm cuag txwv rov has tab mob yam suav yuav suav qhov twg tawm tuaj tes nuav yog leej twg txab suav nyob txaj luag. Txuj kab los txuj tag nrho, txuj ke los txuj tag li nrhawv. Txuj kab los hloov tsis yog, txuj ke los hloov tsis meem tag tho mob yam ces. Nyob lug ces pab rov ces pab yuav lug nyob tsis muaj koob rov lug muaj peb lug tuav tsis tau. Mob lub yem koob ntshe li ntwb lug tuav tsis tau, mob lub lawv yem huam nyob ntshe li los. Yog pib zam nuav nyob tawm tuaj cag ntuj lub thaum ntxuv cag tsis feeb ncaus rov feeb luag. Yuav muab txuj cai caw, yuav zais txuj txug ntuj lub tav nuav tub yuav dhau mob lub civ kev. Tub yuav lug dhau mob lub civ feem tag los mob yam ces. Feeb kom meem saib tes nuav mob lawm yam suav yog tim qhov twg luag. Yawm Saub, tom qab no tes Nkauj Siv Yis txij nkawm yeej tsis paub na, tub laag tub lig, tab sis mas hnov cov laug has paaj lug moo cua ces has tas peb Moob ces peb Moob Yaaj ces Sua ces tom qab no tes peb txiv tes yog ob tug nam no na, ob tug nam ces ib tug nam yog Nkauj Suav ces yug tau peb cuaj leeg tub ces Moob hu hu ua Yaaj Sua. Ho cov Yaaj Moob tes yog nam Moob yug tes yug tau tsib leeg tub tes cov nuav yog Yaaj Moob na, tes peb cov cuaj leeg tub tes thoob qab ntuj yog Yaaj Sua. Tes tam sim no peb Hmoob tes 18 xeem nyob thoob plaws lub qab ntuj tes 18 xeem tes nws muaj 18 tug dlaab coj na, ces yeej tsis thooj dlaab tsis koom qhua li lawm tes koj tuag tsis tau kuv tsev, kuv tuag tsis tau koj tsev os. Ces Yawm Saub lug qha lub keeb lub tiv na. Saub yuav lug muab kev cai ceeb rau me Moob lawm yam ceeb tshaj yam nthuav. Yog li nuav ntuj tsis teb txhoj ntuj xeeb teb xeeb, me lug muab suav dlaab pum kaub lug teb, me lug muab suav dlaab lug yug, me lug teev suav pum kaub ntse hlo ces, me lug muab suav pum kaub yawg kaub teev ntse hlo cas muab pum suav le dlaab los lug zuv lawm dlaab lug zuv mas lug zuv ces lug muab cho khov kho rau lawm ces loog rov lawm nce vag, muab nce vag cho dlaab los es muab nce loog cho dlaab tsis muab le luag lub plas tseg lug cho pum kaub yawg kaub suav tes rov suav tuag. Yog li nuav tes nuav yog suav muab me txaj suav rov txaj npe, muab me txaj cas kov txaj ceg, yuav muab kev cai ceeb lug rau peb Moob rov rau yam ceeb tag, ntuj tsis teb txhoj ntuj xeeb teb xeeb. Peb le tub ces tus tes yog ntuj tub hlub tes yog yam saub siv ci ces yog le nuav muab ua tsev Moob yam ho. Yog le nuav ntuj lawv tub nrab ces yog tsev Moob lawv vam cuab tag li. Yog le nuav peb le tub ci nplug le ces ntuj tub hlub tes yog tsev Moob lawv xyoos cuab, ntuj lawv tub ntxhawv ces yog tsev Moob li cuab tes nuav yog yawg li saub muab nkaus aib nrau le aub, yog yawg li saub ntuj tub rov lawm ntuj ntxhais muab txij lug ua txij nyob ua nkawm. Nkaus ab tsis zoo sab zoo plawv, nkaus ab tag yog le nuav ntuj lawv tub yug tau ntuj nyuaj ces yuav muab tib xeem nyob tib suab es txhob muab nkaus muag dhau lug lug sib qawm ua txij ua nkawm. Has le tsis txhum rau txhum cai, txawm tsis txhum rau txhum lug, cov thaj txhum kab dlawb paug le dais ntau dlawb, cov thaj txhum kev huv si le txhum xuv txham le nyob zoo sab zoo plawv. Yog le nuav yeej tsis muab cai pab qhav cai pab, yeej tsis muab ci ua xeem ua tuam ua yam le ub, yuav tsis muab ti ua yam le nuav thaj lug Moob yam ceeb yog le nuav. Yog li saub yuav lug muab kev cai ntseeg rau peb Moob tsev xeem Vam le peb Moob tsev xeem Yam, rau peb Moob tsev xeem Vam ces muab kev cai ntseeg rau Moob tsev xeem Xyooj ces muab kev cai ntseeg rau Moob tsev xeem Lis tes nuav yog plaub leeg tuaj. Yog yawg Lis Saub muab suab muab xeem rau yawg Lis Saub yuav muab kev cai ntseeg lug rau, vim yog tub ci tus rov ci lug le tus tub hlub tus tsis teb chaws. Yawg Lis Saub muab tig suab rov tig npeb rau nkaus ab nrhau oo has zoo sab zoo plawv. Yog li nuav yawg Lis Saub tag Moob lawv yam ceeb los ncu ntsoov le, yawg Lis Saub has lug yuav muab kev cai ntseeg lug rau Moob tsev xeem Yam ces tsev xeem Vam es tsev xeem Xyooj ces Cev xeem li tuaj ua tus tuav es muab kev cai nce tsob npem ua tus yuav, npem yuav rov lug tso kab tso kwv ntuj lug thaum ntxub ntuj tsis teb thaum ntuj xeeb teb xeeb. Mem le kuv koob yawg koob mem cas rov lawm mem ces mem rov lug tso kab tso kwv, rov qab lug rau ntuj xeeb ntuj xeeb teb xeeb rov rau thaum tub tsis tus rov tsis ntuj. Lug yug tau mem lug ua Moob yam ceeb lug kav ntuj, lug yug tau mem ua Moob yam ceeb rov lug kav teb, mem rov lug tso kab tso kwv, mem lub suab rov lug mem rau lawm mem cas rov mem ces mem yuav lug hloov zog tus kab lug hloov zog tus ke. Yuav txoos zog ua ib cuab, yuav txoos li zog ua ib tsev, li txhob cai pab qhov cai peb. Luag ntxhais luag ntxhi muab dab lawv tag nrho tawm nroos tes, muab dab tsiv lawv tawm tag nqaij, nyob tawm nrab lawv hlo suav pum koob yawg koob dlu li lug nyob tawm nploos tes luaj. Moob yam ceeb rov yam ntug yawg li saub ces yuav lug has kev yam ntshe nyob tawm tuaj tag. Tos li nuav suav tes chiv fem ces sawv luam li hauv roob, suav li chiv koj sawv nchav luam li hauv hav, suav tes nom tsis tag tuaj haus tsis tag. Suav ces yuav txawm ntse li hla tuaj xwb nab rag, ntse li hla tuaj xwb nab ntas teb tes luaj. Yog Moob nyob qab ntuj yeej li yig ces yuav luag teev suav pum koob yawg koob ces li lug teev mam li ntwg. Yuav luag muab laub qab lug txwb xwm kab los yim rov pem xeeb, tseem muab nyam txhaj rov lug raib rau suav li pum koob yawg koob muag nom tov muag haub cov moog tas suav li pum koob yawg koob. Suav li pum koob yawg koob ces ib xyoo 12 hlis nyob tawm tuaj ces laub qab ces txwb xim kab qua li lawm ces suav pum koob yawg koob ces yuav ntom li tshaw hauv nyob ib xyoo 12 lub hlis nyob tawm tuaj ces li muaj laub qab cov lug txwb xim kab ces nim yuav qua npuas ti li qhaib. Suav pum koob yawg koob ces sawv li nyob tes nuav yog Moob lub sab tsis tas plawv tsis tuaj. Mem ho tsis lug teev mem lub li pum koob yawg koob ces tsis lug teev mem li ntsum nas rov ntsum txi mem lub suab rov lub npe mem ho muab nraum li ncuab cai tso li tuav rhe tes nuav mem ho moog txhawb suav li chiv fem ces mem ho moog txhawb suav li chiv koob nws nuav suav ces muaj nom ces rov lug muaj hau. Suav pum koob yawg koob ntug li ntaub luam hauv roob, nchav li nchav ntug li ntaub luam hauv hav. Yog tes nuav tsis yog suav teev ho yog Moob lug teev lug tas suav pum koob yawg koob. Txug ib xyoo 12 hlis nyob tawm tuaj tes ntuj tsis teb rhe. Suav muab pum koob yawg koob rau Moob teev ces suav lug qhab Moob lug txwb suav pum koob yawg koob. Suav lug qhab lug nyam lug rau Moob tham tes, qha lug kub lug rau Moob teev. Hmoob yuav lug teev Suav lug, Hmoob yuav lug teev Suav, Suav pem Suav le pum koob yawg koj. Xeev li plhawv ces sawv li zawv, xeev li plhob ces sawv li nyo, tes nuav yawg li saib. Yuav has muab kev ncaj ncees has rau Hmoob yam ceeb, muab kev ncaj ncees has rau Hmoob yam ntuag. Yog le nuav ntuj tom qaab nuav peb tsev Hmoob lawm nuav yeej tsis muaj lawm, Hmoob dlawb rov Hmoob le. Cas yog le nuav nkaum ab has ntxuam li ntxhov nyob lug tub sab, nkaum ab has ntxuam li ntxhov nyob lug tub plai. Ntuj tsis teb rho peb tsev Hmoob nuav tub ci tsum rov ci nphu li yog nav taij. Yuav hnav ris ntau mas tes yog pum es tib le pum yawg li saub es pum yawg li saub hab yawg li saub lug muab ntau mas lug ua cuam thaaj ntau es rau Hmoob naiv. Yuav lug ua yim thaaj ntau rau Hmoob npua nim ua cuam thaaj ntau lug sib muab es yim thaaj ntau lug sib tuav. Yuav ua tawg ris nthuav li hub nyob lug txim muag tawg tes nuav nav rho tug li yeej nyob txim tuav. Yog vim nkaum see ces nim nav tab nthuav li yeej nyob txim caug nim nav taij. Yuav sawv lug ua pam ntau qauv laug yuav lug nav khaub rua ntoo khaum mom lug ntxhee li suav. Hauv puag Hmoob ntxhee li suav has ncaum lug nyob khov kho has ncaum lug nyob khov li khawv. Le peb nkaum siv yig nuav nyob has tawv tuam es nkaum siv yig nyob nyob has tawv luag. Cas ntuj tom qaab nuav cas li lug feeb ncaum khov kho tag muaj lawm Hmoob dlawb rov Hmoob le. Yog le nuav nim tu nrho nkaum ab tes ntshua sab nkaum ab ces kua muag tuam lug li nab es nim tu nrho nkaum ab tes ntshua plawv nkaum ab kua muag lug li zawv tes nuav yog txaj suab qhov twg nyob tawv tuam es yuav txaj lug qhov twg nyob tawv lug txum kaab los tsis yog txum kev los tsis yog. Yog le nuav yawg li saub yuav lug feeb rau Hmoob yam ceeb rov yam nphu tag yug ntsoov le. Yuav has txum lug yog peb Hmoob txum es has txum lug los yog peb Hmoob le. Yuav lug tuav peb Hmoob txum rov Hmoob ci tes nuav peb yuav has txum lug rau le nuav. Yuav has ci lug rau le nuav yuav kaw txum rov koj nthe yawg li saub mas feeb tuam rov koj tseg.